Hingga joto ni shu tau Tripura dopha hingga belai ke munago klaijak. Amono bahake munak ni tiklai tuwi pohoro tu nani. Am joto sai toklai tonglayo. Hingga chung joto shu bubagra bisik yak rewi tongo amono samung bahake bo dopha no kuchugot langnani ba hamkrai khlainani amo bo chai togui tong tabo. Hingga chini Tripura dopha robo joto no bono support khaina nango. Ani himble chung tabung nugu tongo waisa thango waisa fayo ne baksa salai tonglayo amo uda no ungya ne hingke success nani ngake amo nang busu phaine no a busu nang bahake katiwi nang bahai parang thangman amo se nang mawan chungnai hingke bubagra to suno logiri tongo bini ukulugo humui samung khaine tomaya to nijini bagai wanchuki lab kare biskang phaine thinang ni bagai bu chung wanchungna nangnai amani bagino hingke kwbangma borok no Tripura sarok bubagra no chayarok sai tongmayo kapan ambong bagamsik saliyaw jago tani himbele borbo wasle bkhaw mawan chungnai bubagra antiki samung khlaikya Tripura dopha ni bagi hine bubagra jungno sak thare antiki dopha ni bagi samung tangya hingkai chini dopha tabuk je tak tongi tongmani at present no samung khlai lei dopha ni je bahike hamkrai khlainani bagi choba khlai tonglai mani amo amsukpano sung khai mangla khamo baksa compromise khai kibai kamu ya phang kaham tongmani bagi se buchukbo kaham ungui tongo tarmane no bubagra tongmani bagi se yang tolabo kaham tongo amni bagi no ya phang kaham na nango yarung ya phang kaham na nango tarpor se busugo nang blai ro kaham bangai bedeg ro kaham bangai amsuno hambai amsuk am ko khulgu sanam sunya tani himle dopha rok hamkrai ma ka jisung khushi ngai amsuna hambai